alami. Penanganan batuk darah dengan cara alami ditujukan untuk menghentikan gejala sekaligus menangani penyebab di balik timbulnya kondisi tersebut, seperti melakukan kemoterapi untuk pengobatan kanker paru-paru. Selain itu, bisa dilakukan pemberian steroid untuk inflamasi atau antibiotik untuk pengobatan pneumonia atau tuberkulosis. Jangan biarkan masalah batuk menjadi parah dan tidak kunjung sembuh dalam waktu lama. Dengan penggunaan obat batuk yang sesuai dan aman, umumnya batuk berdarah ini dapat dicegah. Sekalipun batuk berdarah sudah terjadi, harus segera ditangani untuk menghentikan gejalanya sekaligus menangani penyebab di balik timbulnya kondisi tersebut. Ada kalanya penyebab batuk berdarah tidak dapat dikenali secara spesifik. Kondisi ini disebut hemoptysis idiopatik. Meski demikian, sebaiknya kondisi ini terus dikonsultasikan jika terus berlanjut agar dapat segera ditangani jika ternyata merupakan gejala penyakit yang berisiko mengancam nyawa. Saran kami, rekomendasi cara meredakan batuk darah adalah dengan pengobatan secara alami herbal, sehingga lebih aman tanpa efek samping. Kini telah hadir di depan Anda, CV Denatur Indonesia, yang menyajikan pelayanan konsultasi kesehatan dan pengobatan herbal. Silakan hubungi kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor 0813 2662 7499.